Nagapati si Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro nga maayo gid nga magatubang si Vice President Sara Duterte sa palabuton sini nga impeachment trial buwas Hulyo 6. Sunod sa iya, iniagod mabatian ang kapasidad ni Duterte nga sabto ng mga alegasyon batok sa iya, agod man nga direkta ini nga papamangkot sang korte, ilabi na sa mga testigo na hanungod sa mga panumbungon na batok sa Vice President. May kang tanan ini sa posibilidad nga hindi magpakita sa trial ang Vice Presidente, ilabi na nga ginapahanugutan man nga defense team lang sini ang magatiglawas para sa iya. Sa subong wala pa nagkahatag sang kompormasyon ng kampo ni Duterte kung magatambong gid man ini sa trial. Ginahangkat man ni Castro ang mga abogado ni Duterte nga inganyohon ang Vice Presidente nga isa man ini sa magdepensa sa iya kaugalingon kung sigurado ini nga inosente siya sa mga akusasyon. Ibaluan nga magasugod ang impeachment trial batok kay Vice President Duterte buwas nga adlaw Hulyo 6 alas 2 sa hapon. Kung sa din pagdiskusyonan ng impeachment charges sa iya, kangay sang graft and corruption, betrayal of public trust, bribery, kag iban pa. Iba ang mayroong mandato sa pagsasagawa at pagdinig dito sa impeachment trial. Ito ay ang Senado. Kung ano man ang magiging proseso dito, iginagalang po natin yan dahil yan po ay nasa kamay po ng Senado. At kung ano man po ang estratehiya ng mga lawyers, pati ng prosecution, ay nasa kanila po yan. Pero ako ang tanong mo ay ang opinion kung dapat na pumunta personal ang Vice Presidente. Doon naman po niya sinabi na she wants bloodbath. At dito mapapakita ano ang kakayanan ng Vice Presidente upang sumagot sa mga katanungan or para harapin ang kanyang mga witnesses. Yung mga witnesses against her. Ang kabainsang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro.